Мускавра пӗрремӗш хут патшалӑхпа тӗн хушшинчи ҫыхӑнусене тишкерес тӗллевпе форум иртрӗ. Унта Раҫҫей, Америка, Европа ҫӗршывӗсен ӑсчахӗсем, тӗрлӗ тӗн ушкӑнӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Ҫакӑ икӗ тытӑмри ҫӗнӗлӗхсене, йывӑрлӑхсене шута илсе правительство шайӗнче тӗрлӗ йышӑнусем тума шантарчӗҫ. Мускавра 40 ытла тӗн ушкӑнӗ шутланать. Ҫӗршыв анлӑшӗнче вӗсем тата нумайрах. Тӗнчен кашни кӗтесӗнче хӑйсен чун йӑпатмӑшӗ, Турӑ ҫӑлаканӗ пур. Тӗн тата патшалӑх хальхи вӑхӑтри чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Мускав правительствин пуҫарӑвӗпе ҫӗршывӑн тӗп хулинче форум иртрӗ. Ун пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Ҫак мероприятие йӗркелекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, тӗп тӗллев – конфессисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашасси. Вӗсенчен чи усӑллӑ сӗнӳсене пурнӑҫа кӗртме юрӑхлӑ шухӑшсене суйласси, патшалӑхӑн аталану программине никӗс хывасси. Кун йӗркипе килӗшӳллӗн чи малтан йышӑннӑ тӗн ертӳҫисем сӑмах илчӗҫ. Юлашки 20 ҫулта Раҫҫей Европӑран чылай уйрӑлса тӑни пирки калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, ҫур чӗрӗк ӗмӗр каялла совет саманинче пирӗн ҫӗршывра Турра ӗненме юраман, ӑна хирӗҫле политика пынӑ. Ҫавӑнпа кӑмӑл-сипетлӗх тӗлӗшӗнчен Европа ҫыннисем пиртен таҫта малта пулнӑ. Халӗ вара ҫак рольсем пуҫӗпех улшӑнчӗҫ, терӗ Илларион Волоколамский митрополит. Раҫҫей аталану ҫулӗпе ҫирӗппӗн утать. Юлашки 25 ҫулта 25 пин чиркӗве, 7 пин мӑслиман мечетне юсанӑ, ҫӗннисене лартнӑ. Пленарлӑ лару вӗҫленсен экспертсем залсем тӑрӑх пайланчӗҫ, тавлашуллӑ ыйтусене ҫӗклерӗҫ. Европӑра ҫемье, вӗрентӳ тытӑмӗсем хавшаса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа Раҫҫейре ҫак шурлӑха илсе пыракан ҫулран пӑрӑнмалла, пӗр-пӗрне пулӑшмалла терӗҫ форумра тухса калаҫакансем. Патшалӑхӑн тӗн витӗмӗпе пурӑнакан ушкӑнсене социаллӑ пулӑшу кӳмелле пулӗ. Ҫак форума малашне кашни ҫулах ирттерме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.